الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rohingya social media r imandar muttaki hozorot ol, aziz bái bondú ol, kuwot muhabbote pejjo, kiyonki añára onora bibinno decót furi táikki. Hono bái bondú, hono hozorot zodi woton Arkanor bútore zai, luwat ol loi, aslahat ol loiyóre zodi dawot dedde óile, Allah pakor bicéc meherbanir bútottu zinis yián. Insanor bútore kissú bocoriyot táke, boni no fare, mili no fare. Ahér boni mili gorá fore de endilla ekkán tojuruba ónor fore boni mili ham gore, alhamdulillah. Allar fozole. Ehón illa masha Allah, uottún ekkán video 18 minit 48 sekend, muhtarom mastor Nobi Hosen saf, Allah subhanahu wa taala asmani bala, zomini bala te hefazot gorouk. Endilla aró aró báiyain zará ARSA r mumin muttaki báiyain asé, mahazor hozorot ol asé, endilla aró zará hátiyar dóijje de bái bondú ol asé, biyagunore Allah pak toufik douk. Woton Arkanor bútore goli ek bahadurir sáte Allar hóuf o hóciyar loi, Allar rezamondi hásil gorí fare de endilla torika loiyóre ek mehénot biyagunore goríbar toufik douk. Tobe illa masha Allah prai cómoi hoiyé de asé ze bilahér Rohingya mozlumor zun tonzimat ya cóksiyot ol biyagunor bútore alhamdulillah ek jozbate ham gorer, ar biyagunor bútore ekkán tojurubar Arkan state ziyán abad asíl, yían onabadi gorí felaiyé sontrasi, Buddhist government ar terrorist Mogbagi. Ziyánor harone Rohingyar aza hozorot ol hátiyar dóitte baiddo óiye. Rohingya amon poson koum asíl. Tó onora bibinno bái bondú ókkole hámaká befuzul bibinno hotábattára hoiba. Ar en hoódde óile yían onorar bektigoto mosola ba bektigoto bábe hoódde en óit fare. Tobe illa masha Allah, ze hono báiyain woton Arkanor bútore goliyóre zodi ekkán nek mehénotor cámil óiye de óile, gorédde óile, añára taráre mubarakbad di, alhamdulillah. Tó boni mili gorá fore de ham, ekzut ói, ek jisim ói gorá fore de ham, ek platform ot ói gorá fore de ham. Illa masha Allah, aste aste goitte goitte biyagunottú ek tojurubar. Tará buzer kuwot ki zinis, cókti ki zinis, zonosupport ki zinis. Yián ar bicéc gorí alhamdulillah, ar aziz muhtarom mastor Nobi Hosen sáfor ziyán 18 minit 48 sekend clip fúnilam social mediat. Yiánor moiddé bekbaró honikiyóre añáre thiañ do, fuicá do no hoó. Tó onora hámaká kissú kilokal goródde dahá zar. Tó añí zinis yián bout din foijjonto ontoto añár tahakikor moiddé, kiyonki córil ocústo yó, añí honódin zinis yián lot no fai ibar bútore zin onora elzam dór. Añí eddúr dekkí, eddúr zanní ze iba beca beci suwari wagaira ar endilla Bormar bibinno asar, tarfore diyére ói ar ki hoó de tuáñr, saá nani gorí há diya kofi, kofi mix, aró ki ki, gaththi gaththi, hoó suwor gaththi gaththi. Inor kissú bebsa bizines ikkattú ikka fathailde Muhaiyamor bibinno bazarot ba Teknafor lainot, e zatiyo kissú zinis añár tahakikot añí eddúr lot faiyí de asé. Baki zin elzam onora dór, wallahu alam, sógó no dekí. Baki añí onora zendilla hoór endilla onora zubanottú fúnidde, fúnta hotá. Etolla zinis ín loiyóre onora kilokal no goríyore. Alhamdulillah, añárar uggúa bái ekkán laimmé de, yián ekkán boro dóronor nosa, yián ekkán añárar kuwot, yián ekkán añárar cókti. Aziya zodi ibattú ek muklesana juhud goríbar niyot zodi no táito, tóile cehara dahái di, aslaha luwa átot loi, woton Arkanor bútottu, ziyántu boibo boiyók, woton Arkanor bútottu boiyóre, miçit boi, aziya iba jan dibolla, onorar montu directly házir óiyore, Onar open, honó manúic nosá, biyagún nizor izzot amon tuwa, luwa longkol loi átot aibólla nosá. Mastor Nobi Hosen sáb aiccé dilla, alhamdulillah, arasar morde mumin bái bondú ól. Aslaha luwa ogaire átot loi, jong gorer, onarar muntu bare bare aiyér cihárar kuli di. E sada sida sohoj sorol insan inore onara zodi attack gorot dóile, tóile onarar buz somozot homti asé de en óit fare. Wallahu alam, abar hom asé hoile onara berai terai dóriba, berai no dóijjo ba azi ól, murubbi ól. To onara endilla attack ogaire no goro. Manúcore aró beci jozbat do, tamam báiyain miliyóre ham gorouk. Alhamdulillah, hóbor ar tahakikot zinis yíano faa giyé. Arasar morode mumin báiyain zara, tarár loiyóre ódode Mastor Nobi Hosen sáb ekkán taalluk, ba Islami mahazor bái bondúr loi ekkán taalluk, tara ekzon arekzon loi ekkán cúndor uça boca, hotábatta, endilla soler ó, ebong ekzon arekzonor help ot aiyér. Tóile hísafe onara ze somosto báiyain arasare muhábbot goró, ya oinno tonzimore muhábbot goró, eibabe zodi ekkán onara attack ogaira kissú gorot dóile, yián millotolla hóti, Buddhist government-olla laf. Zodi endilla zehón átiyar guruf ore onara attack goró, attack gori hotá hoó dóile, Mog bagilla laf, Ruáingalla hóti, Ruáingar munazzamatolla hóti, oikko ettehad ettefakolla hóti, tetolla onara zinis yiánore eibabe no goriyóre, onara izzot ehteram e pec zonnán cúndor óibo. To ei foijjonto íba ze 18 minit, tokriban 48 sekend hotá hoiyé, yíanor moidde ekbar honó onarattu fucú hori no utuwa ki hoiyé, onarar hókkan onara lowai obazi olen hoiyóre cihara dahai hotá hoiyé. Yíanolla mubarakbad don dorhar. To ar befuzul hotá, fasiki hotá, honó hók tonzim support goríyore honíkka endilla befuzul fasiki hotá hoi no fare, tonzim inor fokkóttu mana. Bicéc gorí onara arasare muhábbot goró, alhamdulillah, Allar fozol, onarar Allah kobul goijjé. To ekkán nek hamor moidde hissa loiyó, awaze faro, male faro, jane faro, Allah pake hissa loibar toufik diye, toufik diye diyan beci boro hotá. Tobe tonzim ibar fokkóttu no bare bare mana, onara bibinno fasiki hotá no hoiyó, ya bibinno háraf gali guloj no goijjó, zinis bare bare tonzimor fokkóttu mana goijjé de asé. Tóile hísafe onarao touba goró tamam báiyain. To añí hardom touba istegfarot así, kintu córiro susto, duwa yó sair. Onarao tamam báiyain touba goró. Zetodin foijjonto añára ek bái arek báir ikká izzot ehteram e pec zai no fari, etodin foijjonto nizor hók hásil goron hoddé zinis yián beci dure. Etolla izzot ehteram e pec zai, izzot ehteram goille, tuñí zodi honíkar izzot ehteram goró dóile tuáñr izzot baribo. Tuñí zodi honíkiyore zilloti goríbolla ya attack goron niyote kissú hotá hoó dóile hámaka tuáñr izzot homibo, yiántu maincé tuáñre háraf buzibo. Etolla tamam báiyain, zedún báiyain asó, beggún milo, zuro. Incállahul aziz, ei báiyain zin mehénot gorér, ótan Arkanor bútore dol dol bák óiyore, taráttu tojruba ór, alhamdulillah, mila furibó de zinis yián hámaka tara buzer, ekzonottú arekzonor help gora furibó de zinis yián hámaka tara buzer. Etolla tara eibabe gorí ekkán relation óiyore ekzon arekzonor somporko gorí tara muúmikká age zar. Allah pake añárar aza hozarator toufik douk. Etolla guruf ot zodi onara dhoilla bodhoilla kilokal goró dóile, to yián onor bektigoto befar, tobe yián siyasot ói no fare. Ar honó uggwá hók tonzimore support goríyore endilla ekkán language use goron mani, tóile buza zadde tonzim ibar asol supporter no, hoito tonzimor supportor namor uore ekkán heda duha ya fosad goríbolla endilla buza zaibo. Zodiyo hámaka onara mukhles, tobe hoito dei no fara no farir, ziyán ekkán gorma gormi ze bazar asé, dei no fara no farir, ze adawoti ducmonir bazar, yiánore hótom gorí ek ukhuwot muhabbot, muhabbote pec zaiyore, ek bái arek báille miliyore, ehteram goríyore, endilla ham yiánor uore zuronnan beci dorhari. Allah subhanahu wa taala Ruáingga mozlum koumor hókore Allah cahe Ruáinggar mehénotor maiddom di Allah pak gaibi babe Ruáinggar atot hásil ófan Allah pak toufik douk. Onora bilkul arasa goró, alhamdulillah, male jane goró, Allah pak onorare toufik diye, toufik der, yián Allah pakor bicéc meherbani. Baki hotá óiye de, oinno tonzim zara mehénot goittó sar ba mehénot gorer, ítarare onora attack no goron, nan onoralla cúndor óibo, tonzimolla faida óibo, kiyónki ehón arasa tonzimottún zara guruf border side or moidde asé, ARA asé, ya Mahaz asé, RSO asé, beggúnore dorhar óiye. Te ítarattún ítarare dorhar óiye, kiyá kiyá ítara uore bútore goliyóre cúndor gorí ham gorér. Te iín age beci hotá lama giyé guruf iínot, onora hotá iín no fúno sombhoboto. Kiyónki border side jehetu zatayator mosola, tarfore hána fina bibinno dhoilla. Etolla ekzonottú arekzonor help zoruri óiye, ekzon arekzonor help gorér. Te onora ar acá goró bála hotá, tobe onora zinis iín biyagínore héyal goríyore rajniti siyasot endilla buzíyore goró, ar notoba zinis iín onora moidani báiyain zará asé, tarattún hóbor giri guri baade gurufot mato. Notoba onora attack iínor duara buzá zadde, ARSAr fúañra tákiyore ekkán propaganda ói zargói. Te ARSA jamaatottú hoito zinis iín endilla ekkán rule nai ze social media zattú mone hoó, zeilla mone hoó matibo, zeilla mone hoó hoibo, hoito eilla rule nai. Ar zodi hoódde no, iín añára social mediat matiyum ki hoiye, matile matit faro, hono osubida nai iánor moidde, kiyónki ián zar zar bektigoto mosola endilla ói zaiboi dibo. Tobe millotor, koumor, zator faida sódde óile, hámaka ek ukhuwot muhabbot onorattú pec zonnán beci lazim dorhari buzí ziya. Tarfore zodi hoódde no, har hotá hone mane, zate ze mone hoó goijjum de, hono osubida nai, gorit faro, kiyónki social media ta haro hone dóribo, ek ekzon ek ek decot. Endilla ARSA re support gore de zedún báiyain asé, male jane muhabbot gore, alhamdulillah, Allar fozole. Te endilla bibinno báiyaindor bibinno attack or clip iín hámaka moidani báiyaindó fúne, ar zarare gore tarao fúne. Tóile ehón ARSAr báiyain edde ar zará border side loiyóre zará ódode bútore zaiyóre ham goríbolla endilla ekkán plan loiyóre ódode border side ziín asé iínottún Mog bagire duñraiyóre tará rasta clear raikké. Te báiyain íne zotte clip bát iín fúne ba tará ARSAr bibinno báiyaindóre de, ba bicéc gorí uore de, ya morkozot de, só kengore só, ya tohón ítara ki hoó juwabot, hoó de iín social mediar gal. Te ki goríba bái, eçé har galot honat dibo. Kintu ítara relation thík asíl, macállah, relation borabor thík asé. Moidanot zará ham gorér ítara loi, ya border side or moidde zará rasta clear raikké, bibinno tonzimor báiyain, ARA asé, Mahaz asé, ba endilla RSO asé. Ta RSO loiyóre dú tatalluk hoito nai, tobe e duwa loiyóre motamuti ekkán bála tatalluk somporko asé yó óibo yó. Kiyónki tará milonor manúic. Zeddur halote social mediar obosta loi ya hóbora hóbor loi zeddur buzír. Te ehón hotá óiye de zatiyo clip iín fúniya, ziín onora attack wagaira goró, tohón fúne ki ekzon arekzonor help gorér de ítara, dhoilla bodhoilla. Tohón ítara clip de só bái, añára tuáñrar maincé añárare keén gorér. Tohón ítara ki hoó, ARSAr báiyain de siyana nandar gorí hoó de, bazi ól keén goittám bafol. Ki ARSAr un to sóbabik óre bútore de, taráttu border side beci dorhar, zatayat asé, bibinno dhoilla bodhoilla haz ham asé. Tóile hísabe tohón ítara ki hoó, hoó de bazi ól keén goittám, social mediar gali no bazi, hóti gorér de. En ek side ottú ene muhabbot goré, fán goré, ya mace kissú de yó, otóba ekkán hemayot goré, ekkán support goré, ARSAr birudde honikka hoilé ene ítara duñrai loi zagói. Kintu untu hóti ói zargói de yián tará no buzér, ekka dua goríba deri keén goittám, ó bazi ól, ó bafol. Tóile ARSAr báiyain ottún zará mozlum, mozlumore nizor hók loi dibolla laimmé de endilla báiyain zun mukhlasana juhud gorér, tará siyaran tohón andár ói zargói. Hárar muntu zarar help lager, ítarar muntu kiyá ei clip iínor duara. Tóile onora ARSAre muhabbot goró, hakiki manar muhabbot goró, kiyónki ARSAttún biyagunor dorhar. Border side or manúic zará hátiyar guruf asé, unoró dorhar. Ar ki nam zani, onoraró dorhar. Te ehón onora etodin dóri social mediat gúri gúri baade yó zodi hoó de no, buk zada uti ducmoni loi pec zaiyum de. Ki, tará to ekkán milonor torikale ham salaró soleró, óibo yó incállah. Te ehón onora hoó de zatiyo clip iín de onor duara tóile ítara hocto far hára, oinno oinno guruf ítara, ítara ARSAr der clip iín só, ya bazi ól añárare keén goré tuáñrar maincé. Ba tuáñrar muhabbot gorí diri osubida ki, añára to ekkán hamolla lammé. Tohón ARSAr báiyain de ki hoó? Ki ARSA to hono no hono ek side ottu ki mojbur. Ítara hono hono side ottu ARSAre help gorér, ARSA abar hono hono side ottu ítarare help gorér, endilla ekkán relation, alhamdulillah. Tohón báiyain un siyaran andár ói zagói, moidani báiyain un. Tohón ki hoó, hoó de ó bazi ól, ó bafol, keén goittám bazi, ekka sobor goró na bazi. Iín millot beci hom buzé en hoór. Otoso social mediat asé de ítara ki hoór, no, añára buzí de, añára hoiyum de yián asól. Te tuáñra attack zodi eibabe goró de óile, añí uggwá guruf ottu already aigí goi. Ar bái Mistar Umar, Mistar Jaber guruf ottu hoyek din dóri aigí goi, kiyónki ibar moidde beci attack wagaira soler. Te ibá to zodi tuáñra haming goró de óile bilkul cuti harai faijjum, hono osubida nai, kiyónki ek to córil osustho ar fúnonot cómoi borbad. Hotá no buzó? Kiyónki onora beggún somojdar manúic to, Allah pak onoráre bála rakók, tobe etek metek gorá foillé no raikkó, ek somoi añára iín bout goijjí, iínor moidde honó faida nai, iínor moidde nuksáne nuksan. Allah pak onoráre buzí amol goríbar toufik douk. Tóu zodi no buzó dóilla hámaká ziyán buzó yían goró, yíanor duara millotor faida óibo fán laile, tuáñr tonzimor faida óibo fán laile, hámaká goró, yíanot faida dehó dóilla, tobe ete faida no dekír etekot. Muhábbotor de kuwot pec gile yíanor moidde faida buzír. Yían ARSA tonzimor ló faida, oinno báiyaindor ló faida, ekkán utsáh óibo. Ehón tuáñra ziyán gorór, yíanor duara tonzimor ló hóti, ARSAr ló hóti, ARSAr mumin muttaki báiyain zun moidanor bútore asé, tarár ló hóti, kiyónki tarár zatayat óite cúru gorí border side zará asé, hátiyar guruf, oinno oinno guruf, zin Rohingyar bútore asé, ítarattú ekzon arekzonoré hámaká dorhar óiye ebong ekzon arekzonoré help jari sari raikké. Tobe tuáñrar iínor duara tarár dilor moidde hodin perecani foóñser. Tóu zodi hoódde no, añára kuwot táikkum, bilkúl hoi faribá, ar kiyó zar zar sádinota har hotá hone mane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.